Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnokchari ngasi amuk laubirasi Ngamba nipan subatangka Machagi magun ningthina khangba mapani Machagi wahai amada kari toramba yai haiba wakal khandaba nate Wakal lising thokna khallaba matung pau lauduna ngambana kadaida ahing yarekpa haibadu thiduna khanglaba matung machana makhoi kana khanganda lotlibadu karinu thigi haiduna ma farmhouse ta lakpani Leiramba miyoi singda hangduna ngarang thokiba thodok pumba mani tare khangi Kanagi machano karigidamak mafam asida machana kana khanganda lona thambano haiba wahang singa sigi pakhum phangnaba ma machabu ngaiduna leibani Sanana leiba kaduda changduna sanaga wari sabas taude machana tawriba thabaktu maram ama leramgani haibadi khangi maramduni mana ngairiba adubu thazadana pirak iba machagi pakhumda mani ngakre Machabu lona natraga phongna senaduna magi maram pumba mani khanglibani Nushinaba leiki haiba mani na takiba leite adugi su mathakta pung tara helaba sida nupi chele haina machana hairakpa ngasai ayukta maga wari sabadana karisu haidraga hauzik hairakpa sida ka hena ngakre Yaifarelga magana kari wari sakiba machana asuk luba tanfam asida lawiba firep ki marumda kayam luba wari leiriba haina mani wakalda khanba horei adubu masamak na pokchaba machagi wakal maithongdu yengduna khangba ngamdre Chenba you mean elop Hoi baba ngasai aina nanga wari sabadana sigi wase haidabana karige Yaifarelga wari sabadu tawbani Hairakliba wadu excuse ni haiba mani khangi hangatna yetsinge khallutre makhatana machana thangakadoriba khomthang duoina yenglagi khankre phamlambadagi hawgalaktuna Poireida nupi machadugi address tharo ayumda fi honguraga chatnaba tawge matam se ashilaktre Wadu hairamlaga mani kadudagi thokre Maraigidi yamna yetpa yakre nupi chelaga karigi kada solon sindun thambano nupi masana yadana namduna nangna pharakpra haibana chingba wahang mayam ama hangba yakre adubu wahang amatasu hangamda machagi pakhumda thazaba pumba thamduna mani mayumda lakle Magi nupi Ningthoida macha nupi chela haiba pau piduna haidokpa chatnaba mafi hongle magi da leiba khara chahi leishinba nupa aniga loinana mani Poireina driver oiduna sanagi yumda pauhan balakle Somda sanagi yumda su yamna pakhatnare police report ama tawnaba haiduna leinabani Yaifarel na pau amatang pirakpa ngaikisi haiduna ngairingai pingau setpa makhoi ahumna gate tagi mari changakpadu ubada thoiba Braden amadi Priya yamna ngakre Mani leibak sida masak khangnaba mini thoiba Braden anina mani bu uba maktada masak khangkre Wari khangdaba Braden ka hena khanjindrabasu thoibadi humang anapikare kari hairakpa kari torakpa haiba wakhalna masadu lepi haiba phau kaure yumsibu khaidem thoibagi oibirabra Lakminaba amana hangi chatnabi thawgalo ningthina khangba thoibani magi wakhalda leiriba chingnaba pumbana tongana thamkhraga mayamdu kaushinduna hairei Mani ai sabakni mayamna lengbirei sibu Kai matangi oibirabano Manina mukhumda aigi chanupana aikhoi somgi chanupido ngarang puduna lakle pau hanbase kharabudi thengkre tawrise angang singa pau thengna piraktana aikhoi su khara thengkre warobi biyade bhakti amata leiriba singdu sor khara hekhondo tasengna chenkre haiba khangbasina hena fai matam phattabasida mafam khangdana leigadabo saru thoiba mayambu kaushili Oh, yani, kakhat piro. Aidi pakhat chawrabani. Priya, chalo lo. Priya sumanung da changkre, thoiba koisu, tonga iba chapal du, churi da thanamduna, mangwanda kakhalai. Nakan da konsinduna lairiba, kauna faktu, Braden na, mangwandu da tharai. Mayuk na imung dagi fak amalak thokduna thai, lakliba mani khoina fak amada aduga, thoiba na fak amada famthai. Maniga lakminaba amana chawrakpa imungdubu saktai Aikhoi somna hana khangbirambase
ꯊꯣꯛꯆꯣꯝꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯦꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯚꯥꯔ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯃꯅꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯕꯗꯨꯅꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯩꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯇꯦꯗ ꯃꯁꯥ ꯐꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯃꯥ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯛꯏ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯦꯁꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯤ ꯈꯔ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯃ ꯊꯣꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯒꯦ ꯆꯍꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯖꯤꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯤꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯨꯛꯅꯔꯨꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯒ ꯃꯅꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯂ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥ ꯈꯛꯇꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯔꯤꯝꯁꯇ ꯄꯤꯖꯤ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯣ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯆꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯟꯅꯖꯈꯤꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯈꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯤꯟꯖꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯤꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯐꯤꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗꯦ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯝꯕ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯈꯛꯅꯤ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯀꯤ ꯀꯤꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯄ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯉꯝꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯅꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯜꯂꯣꯏ ꯋꯥꯍꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯒꯅꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕꯇꯃꯛ ꯈꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯉꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯉꯝꯕ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯌꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ
Sana khanglaw lauduna makutna manakong anidu chetna taningdre haibagumna menseli ngamba makha tarai. Nasana khangna aina haibadu tawrabadi thokhaningdaba thodok amata thoi. Aina tawrakadaba thabak khudima nangi pakhum amana oigani haibase kaugano. Wadu hairamlaga ngamba thokre sana upai leita kaptuna lehore. Ningthoina nupi ani ahumga loinana laktuna sanabu yumda purae. Sana wa ngangde imungduda lairiba miyoi amattanasu nasana yana chelakpra matau karamna chelakpano haiba wahang amata hangde. Magi thokpa loina leinei. Chana thaknaba marang kaina langi fizet leitingi oiba potdam amatta watana langi. Makeup artist kauduna thinnaba keba hawi sana wa ngangde chela iba yum sila iba sida masana yaya de haibagi mot amata pide. Aikoi teimase masakse khara dum tawba maline ngasai lehobado aina haifet urakpada. Maya ihi gatina fairena hairei mare yetpa pamjaba premna khumi. Natondu kitang nemtak tawida kaya fazaba yodaba malida. Kai deino da nangsu namitto yadre afaba dentist amada amte yengtho natradi yaroi. Nangni nimit yadride dentist yengdodi ainate nangni bondhu. Asi teimase fazaba yode hariba nangi mittuni yengdrise. Itay makai naga laibini laibiri su khangdabasida aikoi gi rabon manbasna faraga puraini su khangdi nongmainaga namaga pura poiramni aina sum khanbada oirambase nupi thiba khangaroina angang masak matau phajaba ma uringaisida phauragena fari oiramni nangi na sakna tau phajaba haibo wahaidu hainune chanaba khara wale haibane kaino asuyam gyan tadabsibo yare nang yam paktre Ani dugi maraiduda tumina famduna lairamba tomthindu mamit paini yenglai ani du machindu chapsinduna tumin laikre ani dugi mawongda poirei noklaga yam nungairi nuini gi marai seidi nung phadoga tahawdari chak changu yadene idi nupi kainaramdagini nupi phangdaba moiramadi mamit paini yengaga sauradawni Prem du mamit na falap tomthinda yengduna khumlai poirei nakanna famliba tomthinda yengduna nokshilaga indirect hekta haiba manba ma yaudro magise khutsa mangasina nachu badra thardi numit mangani wangangoi indirect am haibra haibu Mamittuna amada yengduna nganglai tomthindu prem suma khutna machuba mapadra paiduna asengba haibabu sauningro khangdi poirei sunoklaga Hey, yang wali ko, damba fawa phangkita ngari, aikoi di yang thini yari ko. Phaire na muk faizila e. Kai dino da, damba ga noi ga khenai se yama bada chahi mari na traga manga, kaisu khena banate, phang di haining draga. Hey, hey pa yam sarakano, chak chari fo ayuk ni, lohong ri fo pakhang ni, na thong nate. No ambadai poirei du no palepaga haira e, prem na famlambadagi hogat na. Noina luhong drifo pakhang oringai ekhoi disom na nupi hanu sale noina itang kai ekhoi khuikai luhong bachat pai kai drasu ekhoi di kai aduna hon khongam de haini sai tawzo yam diningaga tomthindu makhongduna lamduna prem da kaure e prem sumathun de thektoktuna nadana ba khangi tanjadu de linthoina mayam de tananaba wari tawdana leirabo noibo gari gadu ready tawro chanaba tawsi numit tadringai dane yongnaba tawsi ko Mayamdu pulap onthokduna linthoidi yenglai linthoidu sanaga loinana mafi marol set chaba loiduna lepaga leirami tomthina khomi loizari maibema chonaba tawba yarni pochaisu loina hapa loizari law those khoisu mayamda muk onsinduna hairei premdu sanada maya hing changba kawba makai yengduna lei matawduda tomthina lukhamda khupangna tablapna set thai prem sugyan khanglaklai mayam hogatuna mari chatnabaduda phairena haifet chirol tawduna naton na mikaina namamdrabo prem suma khuttu tawduna khummi hanna sanadi yengduna kitang sum yamdi natabida kitang sum sakta aduga angang mayam thokraba matung linthoi sanadon sinduna hairei Bema, ibungo da jaluki ge hairamu ima khoine sida ngairamge hey sanare namau se nachagi kam ta tau Pani mai bema somda lakpiro Sanare namang thaduna mathaki stair du kaba hawi sana sumatung inaduna karei
thong amagi mamangda sanarei leptuna sida ibungo sar leibani ai makhada ngairamagi loiraga kumthabiro sana wangangdi thongtude yengdna lei sanarei suwado hairamlaga makhada mukum thakre ngaihak lei thongjinda leptuna mamittu tapna ushinduna mamai lei thoraktuna adum kumtharai changamdre ngamba magi manakta ngasai mangonda dhamka toramba dudagi thengnadribani adumak thengnadana halagi khalamali wahai ama fawba haidana makhada lakle sana na kumtharakpaga linthoi khoi mayam galoinana sana yumda thinba lakle makhoi sagai gi miyam dutana yamna yamkhre gari fana yami lekai pumba ya tawtuna sin langba thabakni tuminna lona loshin khiba natte mayamna mari thokiba adu ngamba magi thongnawgi pardardu haidoktuna yenghobani mayamna gari tongduna gate ki wangma lan kibada pardardu haijillamlaga changaktuna sofa da famthai nangna pamba potsa khudimak ai yoigani aibu kashu leitana khaliba nangondagi nangi apamba khudimak aina munduna lawgani inakta leirabasu nangna nungsiba pot amata aina nungsina luna story nangna engonda singnarapa karamba kumhai ngamba ina sanarake habda namit thetna yingu